yabantu ayihlalani phansi because sana into endiyibonayo mna into nokubana aba bantu sibavotelayo kule country abafuni usibona sithule, abafuni tu usibona sonwabile xa singathi siveza izinyo kuvele ezintsha. Because what do you mean into nokubana uformer president Jacob Zuma uvelile kwezanto zaza Epstein file singenanto okwenza naso? Because izinto zapha kulaa tatomncinci wezi-orange asingeni ndawo phaa, nanko yena uyovela ngefani yesizulu. Yesana ebendinani makudanyaze eklasini kucaca ukuba ndikhona khe ndicacise le nto sifakwe kuyo singangeni ndawo kuyo. Mamelani ke, so ulo mntana u-Epstein igama lakhe nguJeffrey, ne? uJeffrey uyaziwa ke ngento nokubana hayi uJeffrey wayehlukumeza abantwana nee-teenagers, like uyaziwa abahlukumeza ke ngokocansi and all of that, yabo. Besaziwa nje uJeffrey ngokuhlukumeza abantwana, yabo. At some point uJeffrey wabanjwa, yabo. uJeffrey ke caba wayengumuntu omkhulu owaziwayo phaya kulaa country yalatatunene lezi-orange, wabanjwa uJeffrey. So ekubanjweni kukaJeffrey so kwabakho ii-investigations, kwabakho ii-courts and all of that. So ke ngoku kuloo nto kukho ii-files ke ngoku zayo yonke laa case kaJeffrey yoba yaqala phi yonke le nto, who was helping him in the process, ubani bani be-involved njani in all of that, yabo. So ezo files ke bantu asezii-files ezinjalo, inqwaba yee-files eza kuthatha iminyaka into nokubana uyiphenye, yabo. So into eyenzekayo ke bantu last year caba kwabakho into ethethisayo ke ngoku andiyazi biqalele phi ke nam because ayizo ndaba zethu ezi, ziindaba zaphaa kulaa country yalatatunene lwezi-orange. Kwabakho into ethethisayo ke ngoku last year into nokubana lo tatunene lwezi-orange ingathi nayo ukhona kwezo files, makuriliswe ezaa files kwathini ngoNovember ke of 2025. Caba abantu ke ngoku bambambe ngesixhanti bathi yeyi kuzafuneka kuriliswe ezaa files, wabe laa tatunene lwezi-orange engafuni. Kuthiwa ke ngoku kwaziswa ilaw eyobana kuzawufuneka urilise ii-files zikaSjerere, yava. Kugqubha kwakhe yabekwa apha caca ilaw phambi kwakhe kwathiwa ke sana as upresident wale country sayina le law ithi kuzawufuneka urilise ii-files zikaSjerere because ikhona into ethethekayo ngoba wena noSjerere, ya understand. Hayi ke nyhani kuthiwa ke ngoku ngoNovember watyikityelela ayisayina ke le nto le law, yabo. So ke ngoku sigqityorilisa ke ngoku ezo files ke ngoku. If you are on American TikTok, I'm sure uyayilandela kakuhle yonke le nto yezi files zikaSjerere. Qha ke ngoku ingxaki ngezi files zikaSjerere njengoba zininzi nje, yabo, yafumaniseka ukuba omnye kupage 20 kanti omnye kupage 27,000 tonton, ya understand. So into eyenzekayo ngezi file, amagama abantu amanephuma kancinci amagama abantu. Kuphume ke ngoku elikaJacob Zuma ke ngoku kule game yaphuma caba uJacob Zuma and some model, they were supposed to meet iSjerere eLondon, yava. They were supposed to meet iSjerere eLondon. Kwabhalwa ke i-email to i-model into nokubana heyi wena sibanibani kuzakusuppose uba siarrangea i-meeting yakho nopresident wase-South Africa. Kuthiwa kwango-2010 ke nopresident wase-South Africa niyodibana neSjerere kwathini, yabo. Yiyo qha ke bantu asinto evelileyo ngomsholosi, yiyo qha into evelileyo wayezawuba ne-meeting neSjerere. Asiyazi ke because sometimes angavela ngoku i-email nje ngathi wayezawuba ne-meeting neSjerere, kufumaniseke uba waye at a later stage uSjerere waquestionwa ngalaa nto yalaa meeting, wakhupha ezinye uSjerere because ezi files zininzi guys and ziphuma like ziphumile zona, but abantu abazilandelayo like ba-update obviously kancinci because ithatha ixesha and ke ngoku mentally nabo shem neka babe right. So the reporting on the files is a bit slow, but zona ii-files ziphumile, you understand. So kungenzeka uba ayiphelelanga apho kuloo nto yaloo meeting yoba kwathini because asiyazi noba i-meeting yenzeka na, it's just an email etshoyo into nokubana, yabo, kuthiwa mandi-arrange i-meeting, yabo. But ke sizawuhlala sijonge ba akazuphinda amenshonwe na umsholozi, sijonge mhlawumbi khona abanye abazawumenshonwa. Umntu endisho ngaye ba akazumenshonwa nguCupcake because yena nalatatunene lezi-orange azithelelani manzi, so andiqondi uba beberana kwii-circles eziyi-1 apha ebomini.
So andiqondi, but ke sizawubona ke kumsholozi uba yayisithini yakhe relationship nesijerere, because isijerere siyaziwe uba ngumntu odangerous.